Kadén awak bisa depang anaké ngadanin. Geginané buka nyampat anak sagi tumbuh luhu. Ilang luhu buka katah. Yadin lirih liu kena palajahang. Pah, jeg ngidang kenané nyambung, Ang. Anggo ngibur keneh kenang. Jeg ngidang ngibur keneh. Ndak apa inguhang nané bin. Amoné suba pangrastitiné, guminé jani suba sayan-sayan melah. Apa né makada inguh nané? Aduh! Né jani suba neh di media sosial, Neng. Ada patung Déwa Siwa ditu di yén cara nanang to. Pah, to ngudiang ditu nadegang patung. To kadén bada pura ditu. Beneh maksudné sing pang lebih tajem pakayunané lakar bakti ring Ida Déwa Siwa, kéto ya mirib maksudné sing tawang. Mun nangiang to nyén, né ngadegang patung ditu nyén to tawang dani. Aduh, né ba sing tawang waké, Neng. Yén ba sing tawang apa satuang dani. Aduh, kéné, Neng. Secara konsep alunan beneh to yén iraga bakti kén patung, Neng. Bah, tergantung jani iraga mlajin sastra, tergantung tongos iraga ngoyong sing kéto ya. Maksud dané kéngkén to? Yén di India nyaman-nyaman nané di India, dadi to nganggon patung wiréh kéto kabudayaané ditu. Men yén dini di Nusantara kéngkén patut iraga bakti ring Ida Sang Hyang Widhi, Neng. To kadén suba ada pura, ada sesuunan, ada barong, ada simbol pratima, makejang to pinaka sarana anggon dasar bakti ring Ida Sang Hyang Widhi. Men yén patung to kéngkén artiné? Yén patung lén ngajak betara to, lén ngajak arca to. Ya. Tunané kadén taén ngraosang. Ada né madan Nawa Wida Bakti, Neng. Sembilan cara untuk bakti ring Ida Sang Hyang Widhi. Salah satuné to ada né madan arcanam. To né marupa patung, dadi koné mabakti kén patung. To konanang jani mabanding kori, Neng. Jeg sing nadiang mabakti kén patung. Wadah. Arcanam to sing patung artiné. Apa to? Arca. Ya. Melénan patung ajak arca, Neng. Melénan sanget to. Yén patung sebagai perhiasan palinggih, yén umah, yén angkul-angkul, liu ada angkul-angkul nak misi patung, misi togog, di pura liu masih ada togog rangda, togog to, patung adané to. Yén arca kéngkén, Neng? Yén arca patut nganutin dresta Bali, patut nganutin tatwa upacara susila. Maksud dané to, yén lakar makarya arca, mesti ngalih lakar né utama, ngalih déwasa ané melah. Sajeroning to lantas, patut lantas kaplaspasin, kabersihin, kaprayascita, yén pét lantas arcané to suba pragat. Di subané pragat maplaspas, patut lantas kapasupati, tunasang pangurip ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Suba lantas mapasupati, Neng, patut lantas kalinggihang. Dija patut lakar kalinggihang, yén di méruné, yén di gedongé, yén di pangarip-arip, to arca adané to. Men yén patung, yén patung perhiasan adané to. perhiasan palinggih, tur liu patung di Pura Dalem, tukad sing nani mabakti ditu. Suwireh sing simbol Sang Hyang Widi, sing simbol Sang Hyang Widi patung to. Yen arca to marupa pratima ane ada malinggih ring sajeroning palinggih. Keto konsep iraga di Bali maagama. Suwireh pokok iraga maagama di Bali, suba ada ne madan palinggih-palinggih. Akuda ja liune ada bacakan Betara. Akuda ja liune dewata-dewatine. Nyidangan lingsir malu pasti bagaenang palinggih. Sing marupa patung, sing marupa patung. Suwireh palinggih keto pinaka genah nuntun Ida Sang Maraga Dewata-Dewati, ritatkala katuran puja wali, pang ledang Ida tedun malinggih ring palinggihe ane suba kawangun. Keto, keto. Men yen jani lantas ngae, lantas patung suba maplaspas, mapasupati keto. Sing masih dadi bakti ditu, Nang. Ngujang nani bakti ken patung. Yen ba mapasupati, patut linggihang di palinggih. Sing dadi pamerang bena, suwireh to suba maraga arca, maraga pratima, maraga sesuunan. Keto, keto. Yen di India len to, sangkan to adat di India, abana mai ka Nusantara, sing cocok peradabane dini nganggon peradaban anak len gumi. Keto, keto. Sajeroning lantas nangiang ne madan pratima, sing patuh cara ngae togog. Keto, keto. Abesikane madan tatwa kengken. Maksudne panganutin tatwa kengken patut pajalane, Neng. Unduk-undukne pang beneh ditu. Kengken undukne krana nangiang arca. Kayu apa lakar anggo, dewasa ayune ben pidan, disubane pragat kar kudiang, tujuane untuk apa? Tunduk, tunduk. Disubane lantas ngelah tujuan yang pasti, ngerti teken unduk-undukne, sepakat lantas jani suba nangiang ne madan arca, patut jani ada upacara. Upacara pang majalan beneh. Uling ngalih kayu suba ada banten pinunas ica, ngenag ada banten, ba pragat masih jani patut maplaspas, mapasupati, keto-keto. Sajeroning susila jani, ne madan tingkah laku yang baik beneh. Dresta sima gama masing-masing wilayah pada melenan. Adat pada melenan ben bedik-bedik, drestan gumi pada melenan. Sangkan da ngawag-ngawag nani, nyalanin agama ngangwang kita, cara kita nani padidi. Wireh tenget gumi Bali ne beneh. Kengken sepatutne cara nanang. Sepatutne madarsana malu ring sang nuenang wewidangan to. Yen disubane sepakat, direstui, mara lantas nani nangiang, pang da nani tujuane luung, katampi lantas sing luung, suwireh nani sing madarsana. Keto, keto. Nak makejang ada awig-awigne, ada sesanane, to madan etika. Keto, keto. Sajeroning agama lantas iraga di Bali merdah. Kengkenang? Diastu suba nawang sastra bedik-bedik, diastu suba nawang mamantra bedik-bedik, ada ane madan dadi kelawan bisa. Maksud nanange, diastu nani bisa, yen nani sing dadi, da nani mamuuk. Keto, keto. Diastu nani sing bisa, sakewala nani suba dadi, dadi nani majalan to. Keto, keto. Yen dadi lantas sing bisa, apa orang nang? Nah, ini kasus ane berat. Sangkan perlu nani malajah. Pang nani bisa, Nyén nawang ada nak nadiang lantas manipuan, pang nyidang nani majalan. Kéto, kéto. Buka kasus ané raosang nani, nglinggihang patung ditu di areal pura, maksudné luung sakéwala kondén karuan dadi. Kéto, kéto. Sing dadi jang awak diastu, jalané suba marasa beneh. Madasar ban Sang Hyang Aji Weda, madasar ban sastra, kondén karuan dadi terapang di tongos ané lén beneh. Da jangan mara pabeneh padidi, kadi rasa Sang Hyang Aji Sastra, lontar-lontaré kondén karuan masih bisa diterapkan di berbagai wilayah Nusantara. Tuh kéto, to bederestan gumi adané pang nani nawang. Oh, sastrané sing bani maksang ditu majalan, sawiréh dresta sima gaman ditu malénan, kéto, kéto. Né ané sandang pakukuhin jani meledah. Peradaban-peradaban, adat istiadat, siman guminé patut kukuhang. Tukul kéto, pang da iraga raosanga béda-béda laku amurug simaning bumi. Artiné nang, artiné iraga marasa bisa makejang drestané pakat sing cocokin, bersikap acuh tak acuh terhadap siman gumi. Kéto, kéto. Péh Déwa Ratu nanang. Kéweh berarti iraga magama yén kéto nang. Tukal kéweh. Nak suba tamiang pura, suba ada dresta uling malu inget to jalanin ketimbang jani ngaé ané baru. Nginutin ané di India kéto umpama to né kéwehan yén cara nanang. Di samping kéweh bin misi sing cocok kéto. Tukal kéweh raosan nanang. Betara ya biasa majalan kéto. Coba nani majalan sing tongos ané sing biasa, pasti selimputang batis nani. Kadi rasa mambah nani bentas sing sesai, bisa nani selimputang masih. Apa buin mambah nani tondén, taén tasin nani. Yén kéto sesing ada perkembangan agama-agama nang. Dan terus nganggon dresta, nganggon sima gama né kuna-kuna. Kéngkén raga maju maagama. Maju pang kéngkén maksud ciné. Ulian maagama ci pang nyidang makeber kéto maksud ciné. Ulian maagama ci pang nyidang mesuang api kéto maksud ciné. Pang nyidang koné berkembang agama Hinduné kéto. Harus iraga nginutin perkembangan zaman kéto. Yén perkembangan zaman patut barengin, patut tinutin to. Sakéwala da ngubah dresta, da ngubah sima gama. Yén sing ngubah kéngkén nang berkembang nang, jak soléh-soléh. Kéné contohné pang tani ngerti. Yén pidan lingsir-lingsir makarya pura, aji citakan, aji tanah kéto makarya pura, ulian perkembangan zaman, jani ba betaka anggona palinggih. Bin berkembang, batu ané resit anggona palinggih. To perkembangan adané, pokokné tetep makarya palinggih, tetep ngajegang ané madan pura. Tetep ngajegang dresta. Kéto, kéto. Yén nani nyedot lakar makeber, dot mesuang api, dot lakar sugih nyén nani ulian maagama, keliru adané nani to. Maksud nanangé, agama apa jani mirib nani paling luunga? To jalaning nani, kondén karuan nani kar nyidang mesuang api. Sangkan da boya-boya tujuan nani maagama, tujuan agamané moksartham jagadhita ya ca iti dharma. Artiné ngalih kesejahteraan lahir dan batin beneh, ngalih ketenangan jiwa dan raga. Adat pang lestari nyidang ngamulihang jagat ita. Yén adaté lantas ilang, punah drestané kar kéngkénang guminé jagat ita. Sing nyidang, sing nyidang jagat ento, sawiréh peradabané malu suba ngwarisang ketentraman dan kedamaian. Yén jani karubah dresta sima gamané to, putek tenas janiné to. Itu kéto. Katujuané pang tenang, jalanin agamané sesuai dengan adat